Comunque pe fa 'o strascino nun ce vo niente, tu abbasta che acchiappi cu 'o tuppo, le acchiappa bona per 'a tene proprio all'ogna, cioè la fazza proprio 'ncapa all'ogna, capi comm'è? Poi t' 'a tiri chianu chianu e t' 'a puorte cammenanno pe tutte parte, capi comme funziona? E doppo che 'e fatto chesto, po' sputalo 'nfaccia, si t' 'a sputa, capi come? Doppo che l'hai sputato 'nfaccia, ma doppo che fa. Si no ma fusse scemo! Ma fai schifo proprio, chi cazzo t'ha 'mparato sti cose, neh? Ma guarda qui! Ma 'e fa pure annanz a te sti cose chist! Oi ma è scappato, scusa. Eh scusa 'o cazzo! Che r'è? E che spaccio, ma che t'è passato te più stasera, ma che r'è? Ah sì, mi volete sfidà? Tira, tira, tira! A cioccolata! Esci da questo corpo! Ah, mo siete, siete! A figlia! A mamma io! A mamma è tutte e mamma! Ah, nonna. Maronna mia. E che va a fa chisto? Oi ma chisto secondo me si caga sotto. No, no, mi piace, fai, fai, ferma qui. No, no, mi piace, no. E che ha fatto chisto? Ah, fatto vedere! Ma quale fatecchia? Chisto ha fatto 'a loffa! Ma che pu, ma che pu che sta puzza m'ha pilato no Ma che pu, ma che pu che sta puzza m'ha pilato no.